Kristu bø̀ng vdùng taqkèní vpø̄ we vnvm chv̀ngrì truq shvlá 29 nìnø dvzv́r Piter nvng dvzv́r Polu ó bóy íe. Rvtnø dvzv́r Piter nvng dvzv́r Polu nvng ceng nø svmaqcè shvrvzv́r mvyǿng we tvrà v̄le. Dvzv́r Piter nø vzv̀ng ang kaq Yesuí shvni mvgo rvtø̀ nø ang bø̀ng nø Simon tø̄ we í nø Jona angcè íe. Wamekaq Mate lèga 16 tut 17 ciq yv́ng taq lúnshìe. Ang nø Betsaida mvrìng Galile gwalwvng kèní íe. Wamekaq nøngmaq shá lúnshìe. Yesuí ang kaq shvni mvgo rvtø̀ ang nø ngà vkwì pè gø íe. Yesu nvng vhǿm we mèpvng, Yesuí ang kaq go mèpvng, Yesu mvdv̀mø cv̄n døng we mèpvng ang nø vsvng vkwì pè ílv́m dvpvt Yesuí shvzøngò, èmánò go tvrà íe. Wamekaq Luka lèga 5 tut 9 ciq yv́ng nøngmaq shá lúnshìe, yv́ng lúnshì we tvrà íe. Piter wamé nø Kefas, Sefa wa we Aramaic kà kèní íe. We Sefa, Kefa wa we Aramaic kà nø rock wa we, lóngdøng wa we lvjum íe. Lóngchv̀ng wa nø mv-í nø lóngdøng wa we, rock wa we lvjum íe. Wamekaq gø nøngmaq shá lúnshìe. We Kefas, Sefa wa we Aramaic kà taqkèní Petrus wa we Latin kà po nø lv̀ngdø̀m nø English kàí nø Piter tø̄ò tvrà íe. Piter tø̄ò tvrà nø Petrus wa we Latin taq kà kèní po we tvrà íe. Shvngbe nø Piter, Petros, Sefa, Kefa wa we lvjum shvngbe nø rock wa we lóngdøng wa we lvjum íe. Wamekaq Mate lèga 16 tut 18 ciq kèní 19 ciq, 1 Korintu lèga 1 tut 12 ciq, 3 tut 22 ciq yv́ng gø nøngmaq shá lúnshì we, yv́ng lúnshì we tvrà íe. Yesu cun long we mèpvng dvzv́r lv̀mboqrì 11 gǿ wa í bǿ rvtnø Juda Iskariot ó nìyà yv́ng lv̀mboq tiq gǿ cv̀nlv́m dvpvt, Matia kaq angmaqí cv̀nlv́m dvpvt, mekwe cúngpyvtlv́m dvpvt gø Pidaí vgo wáshì nø lv̀mboqrì shvngbe kaq vgo wáshì nø wedø Matias kaq mekwe cúngpyvtò tvrà v̄le. Wamekaq gø dvzv́r lèga 1 tut 15 ciq kèní 20 ciq yv́ng nøngmaq shá lúnshìe. Yesu cun long we mèpvng shànshér pvlàcè kaq angmaq vtō yørshì we mèpvng vsvng mémé gǿ kaq Gvrayò Yesuó cun longshì we dvbùshv̀ngkà kaq dvshà ngò nvmbat tiq dvshà ngò pè gø Pita íe. Wamekaq dvzv́r lèga 2 tut 14 ciq kèní 40 ciq yv́ng nøngmaq taq lúnshì we tvrà íe. Polu nø, dvzv́r Polu nø paqjí vdá we pè íe. Ang nø Juda, Jewish culture nvng paqjírì shvngbe kaq sháò, mème sháò pè íe. Wamekaq nøngmaq shá lúnshìe. Ang kaq nø dvzv́r wvngzà rìó dvzv́r wa gø tø̄ò pè íe. Apostles to Gentiles wa nø tø̄ò pè gø íe. Vzv̀ng nø Polu nø kv́mshì we angcǿngcèrì, shvngø̀mrérì kaq dvshá mvré wa we tvrà yv́ng vbá we pè gø íe. Inìgø ang Damasku kaq di nø Damasku myuq yv́ng vl we kv́mshì we angcǿngcèrì kaq shvtlv́m taplv́m dvpvt di we tvrà yv́ng zun long we Yesu nvng Kristu nvng vhǿmò rvtnø ang nøt pawshì nø Yesu mvdv̀mø cv̀n døng we pè íe. Polu nø, dvzv́r Polu nø jumlè gà gø mème gàò ang nø paqjí dá we pè í rvtnø jumlè gà gø mème gàò wamekaq gø nøngmaq shá lúnshì we tvrà íe. Polu wa we lvjum nø little wa we cv̀m vtvng we wa we lvjum íe. Wemekaq nøngmaq 1 Korintu lèga 15 tut 9 ciq nvng Epesu lèga 3 tut 8 ciq yv́ng taq lúnshìe. Ngà nø lv̀mboqrì shvngbe mvdv̀m cv̀m vtvng pè gø ǿnge. Gvray kaq kv́mshì we angcǿngcèrì shvngbe mvdv̀m gø cv̀m vtvng pè ǿnge wa nø tø̄ò lvjum íe. Wemekaq Polu wa we tø̄ò íe. Pita, dvzv́r Pita nvng Polu nø AD 67 nǿng dvgvp Emperor Roma koqkv́m pè í we Emperor Nero rvtø̀ taq angní nø shvt we, shvt vhǿm we vní pè, dvzv́r vní pè íe. Pita kaq nø wulgvng yv́ng shvtò nø Yesu dø mv-í nø angó vgo nø vbaq svng byóng byan wedø shvtò vhǿmò pè íe. Polu nø angó góng pyvt nø shvtò vhǿmò pè íe. Angníó vshà góng kaq nø yakvt ya Roma mvríng Vatican ya we rvgaq yv́ng kø̀mò lupò tvrà v̄le. Wemekaq nøngmaq mái taqkèní shá lúnshì we íe. Wervtnø dvzv́r Pita nvng dvzv́r Polu ó shagóng vnvng rì kaq AD 268 nǿng truq shvlá 29 nì taq angníó shagóng vnvng rì shvngbe kaq akvt shvrabìn koqkv́m pè vl we Vatican nvndò ya we yv́ng Sebastian Catacomb wa we dvlup yv́ng angníó gúngshàrì kaq kø̀mò lupò tvrà v̄le. Wervtnø dvzv́r Pita nvng dvzv́r Polu ó shagóng vnvng rì lupò tvrà dvgvm vl we yv́ng nøngmaq Katolik shvngø̀mrérì shvngbeó taq nà chuk gø we yv́ng waò tvrà íe. Dvzv́r Pita nvng Polu ó shagóng vnvng lupò angní shat vhǿ mò weyv́ng Katolik shvngø̀mrérì shvngbeò vgo wáshì we koqkv́m pè shvrabìn rì gø weyv́ng vl nø yarvgaq shvngbeò Katolik shvngø̀mrérìò tanachu gø weyv́ng wáò tvrà íe. Wamekaq shvngbe kaq shadvzvr mvyøng we íe shvngbe kaq oqà.